E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi nā roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻO ʻōna i te ʻāʻau nō te mea, ʻua tiʻa i te Atua ʻia hōroʻa mai te aho ora nō tātou. I teie nei mahana, e hau atu ā te fānaʻo tāna e hōroʻa mai nā roto i te mana o tōna ra Vārua, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa, ʻia ʻāparau i niʻa iho i tāna ra mau pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou, i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa. Mātou i ʻō nei i te pū nei, tē faʻatae atu nei mātou ia ʻoutou i te hōʻē aroha ʻē mau, hōʻē aroha nō ʻō mai i te Atua ra. E ʻia nehenehe te mana o te Vārua ʻia tauturu mai ia tātou, i roto i taua taime e faʻanahohia nō tātou, ʻia māramarama tātou i te manaʻo e te hinaʻaro o te Atua, ʻo tāna hinaʻaro e vaiiho mai ia tātou i teie nei mahana. Mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, mai tei mātauhia ïa, niuniu noa mai ʻoutou i te nūmera 40 45 59 60. E mai te peu tei niʻa ʻoutou i te rēni natirara, pāpaʻi noa mai tō ʻoutou manaʻo. ʻUa ineine ïa tō tātou haʻapaʻo pitopito māʻuna i teie nei poʻipoʻi, i te fāriʻi atu i tā ʻoutou nei mau uiuiraʻa, ʻaore rā tō ʻoutou mau manaʻo, e nāna e nehenehe atoʻa ʻōna e pāhono atu, ʻaore rā e faʻatae mai i roto ia mātou nei. Mātou nei rā, tē rauti atu i teie nei mahana, mai iāʻu iho nei, e te taeaʻe Anselme, e te ʻorometua Freddy. Nō reira, te taeaʻe Anselme, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻOia, māuruuru roa te tuahine Adelaide, maitaʻi roa tātou te fārereiraʻa i roto i te aroha o te Atua, te ora hoʻi tāna e hōroʻa mai, e nehenehe tātou ʻia ʻāparau, e nehenehe tātou ʻia faʻaroʻo, te tahi, te tahi, nō reira nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻia ora na ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e faʻaroʻo tāmau mai nei teie nei faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Anselme, ʻorometua Freddy, e aha te huru i Moʻorea na? ʻOrometua Freddy? ʻAe. ʻIa ora na, mau taeaʻe, mau tuahine. Ā, ʻia ora na ʻorometua. ʻAita paʻi e faʻaroʻo faʻahou atu ra. ʻIa ora na rā tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, tuahine Adeline, tae noa atu i te taeaʻe Anselme, tae noa atu i Mauna, tō tātou taeaʻe haʻapaʻo pitopito, tae noa atu ia ʻoutou, mau taeaʻe, mau tuahine, i te vāhi tei reira ʻoutou, ʻia ora na ʻamu ia tātou i te aroha o tō tātou Atua maitaʻi roa, i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, e māuruuru ā paʻi, nō te fānaʻo tā te Atua e hōroʻa mai nei nō tātou ʻia paraparau mai ā ʻoia ia tātou, ʻia roaʻa ia tātou te paʻari i te faʻaroʻoraʻa atu iāna, e te haʻapaʻoraʻa i te mau parau atoʻa tāna e vaiiho mai nō tātou i teie mahana. Māuruuru ʻorometua. Hou tātou e haere atu i mua i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e faʻaoti atu ai i tō tātou nei pure. E pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua i te raʻi teitei, ʻo ʻoe tei ʻite i te hanahana e te hāmani maitaʻi, ʻo ʻoe tō mātou nei haʻapūraʻa i te mau mahana tātaʻitahi, tātaʻitahi. Tē faʻateniteni atu nei mātou i tō ʻoe ra iʻoa hanahana, nō te mea i teie poʻipoʻi ʻua tiʻa ia ʻoe, ʻia faʻatiʻa mai ia mātou, mā te hōroʻa mai te hōʻē taoʻa hōroʻa maitaʻi mau, ʻoia hoʻi te aho ora, ʻia nehenehe mātou ʻia fānaʻo faʻahou i te fārereiraʻa ia ʻoe, i te ʻiteraʻa ia ʻoe nā roto i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa. Te Atua, tā mātou tāparuraʻa i teie taime. ʻIa nehenehe te mana o tō ʻoe ra Vārua ʻia arataʻi i teie nei tuatāpaparaʻa, i niʻa i te mau feiā e faʻaroʻo mai ra, e ʻāpeʻe mai ra i teie nei faʻanahoraʻa, e i niʻa hoʻi mātou tē rauti atu i te reira faʻanahoraʻa. ʻIa vai mai te reira i niʻa iho mātou, e ʻia tāmā mai ʻoe i tā mātou nei hapa, arataʻi ʻoe i teie nei tuatāpaparaʻa i te maitaʻi e te hau, nā roto i te iʻoa moʻa o Ietu Metia tō mātou nei Faʻaora hōʻē roa. Mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. Tē faʻahaʻamanaʻohia atu ra tā tātou tumu parau, tā tātou i tuatāpapa mai, mai te ʻōmuaraʻa mai, mai te Monirē mai ā, ʻoia hoʻi, te mau tāne e te mau vahine ʻāmui tahi i te tātauro. E teie mahana, ʻua tae ā tātou i niʻa i te upoʻo parau, ʻoia hoʻi te upoʻo parau, te hereraʻa i tāna vahine mai iāna iho. Inanahi ra rā, ʻua ʻite mai ā tātou i te piti o te tuhaʻa o te upoʻo parau, te ʻĒtārētia, vahine faʻaipoipo a te Metia. ʻAhani na te taeaʻe Anselme, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai te mea tā tātou i tuatāpapa inanahi ra, i niʻa i te tuhaʻa piti o teie upoʻo parau, te ʻĒtārētia, vahine faʻaipoipo a te Metia. ʻIa, māuruuru tuahine Adeline, e te tahi mau manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, tāʻu e rave mai nō tātou i te taime nei. Maori rā, haʻamanaʻo tātou i niʻa i te ʻEfetia pene 5 te ʻīrava 22, tuhaʻa mātāmua, tē nā ʻō ra, e te mau vahine ra, e auraro ʻoutou i tā ʻoutou iho ra mau tāne. E haere mai tātou i roto i te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra te vāhi tuhaʻa mātāmua, ʻo te tāne hoʻi tō te vahine ra upoʻo, mai te Metia atoʻa ra e upoʻo i te ʻĒtārētia. Nō reira, e auraro hoʻi te vahine i tāna tāne, mai te hōhoʻa ra, te hiʻoraʻa i hōroʻahia mai i roto i te reira ʻatiraʻa o te tāne e te vahine, mai te Metia atoʻa e upoʻo nō te ʻĒtārētia. ʻUa ʻite tātou ʻo Ietu, tōna fā rahi, tōna feruriraʻa, nō te haʻamaitaʻi ia i te ʻĒtārētia. ʻOia atoʻa ia te poroʻi nō te mau tāne ʻia auraro, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa rātou i tā rātou mau vahine. Nō reira, i roto atoʻa i te nā mahana i maʻiri aʻe nei, ʻua rave mai tātou te tahi mau hiʻoraʻa nō niʻa i te parau o te haʻaipoiporaʻa. Te haʻaipoiporaʻa mātāmua, tā te Pīpīria, tā tātou e tāpeʻa mai, ʻoia ia te māʻitiraʻahia te vahine nā ʻĪtaʻata. E aha te ʻohipa tā ʻAparahama i rave? ʻAita ʻo ʻAparahama e hinaʻaro ʻia riro tāna tamaiti i te faʻaea i te hōʻē vahine i roto i te ʻati Tanaana, roto i te ʻati nūnaʻa taʻata, tei ʻore i peʻe maitaʻi i te hinaʻaro o te Atua. ʻUa tono ʻoia i tōna tāvini iā Elietera, nō te haere atu e fārerei i te hōʻē pōtiʻi i roto i tōna ʻōpū fētiʻi. E tupu ai te reira fārereiraʻa iā Repeta. Nō reira, tē ʻite ra tātou, tē vai ra ia te arataʻiraʻa tā ʻAparahama i rave i faʻanaho, raro aʻe ānei te faʻauruaraʻa a te Atua, e ʻua tonohia teie tāvini, e ʻua rave maitaʻi ʻōna i tāna faʻanahoraʻa, e ʻua tupu maitaʻi i au te arataʻiraʻa tā tōna fatu i faʻaue iāna. Nō reira, te reira te tahi hiʻoraʻa mātāmua, e ʻua ʻite mai tātou te oraraʻa o te ʻatiraʻahia o ʻĪtaʻata i tāna vahine a Repeta, ʻua tupu i roto i te maitaʻi, i roto i te hau. Te tahi hiʻoraʻa atoʻa tā tātou e tāpeʻa mai, e hiʻo poto noa mai tātou, te parau nō Iatopa. Iāna i tāʻatihia ai iā Rahera. ʻUa tupu te tahi faʻanahoraʻa, tē ʻite ra rā tātou, tē vai ra te rāveʻa tā te taʻata i faʻatupu i roto. ʻIa tāvini ʻo Iatopa i tōna mitiʻa hoʻo i tāna iā Rapana. I roto i te hōʻē taime ʻohipa, tē ani ra ʻo Rapana. E Iatopa, e aha paʻi ia te hoʻo? E aha paʻi te faʻahoʻonaraʻa i tō ʻoe taime, ʻia tāvini mai ʻoe iāʻu? Tē ani ra ʻo Iatopa, tāvini au iā ʻoe 7 matahiti, e faʻaea rā vau i tā ʻoe tamahine iā Rahera. E tē ʻite ra tātou, ʻua tupu hoʻi mai te reira faʻanahoraʻa, e te taime rā i tāʻati ai te haʻaipoiporaʻa, tē vai ra te faʻanahoraʻa nā te taʻata, e ʻere nā te Atua. Tā Iatopa i ani, ʻo Rahera. Te ʻohipa rā tā Rapana i rave, ʻua tauihia i niʻa i te peu a te taʻata, i niʻa i te faʻanahoraʻa a te taʻata. E riro atoʻa paha tē rave atoʻahia nei te reira faʻanahoraʻa i teie mahana, ʻua ʻite maitaʻi tātou, e aha rā te ʻōpuaraʻa tā te Atua, e aha tāna arataʻiraʻa, te tahi taime tē rave nei tātou i te faʻanahoraʻa, ʻia au te hinaʻaro, te manaʻo, e te peu tumu a te fenua ānei, e te peu tumu ānei i roto i te reira ʻōpū fētiʻi. E te tahi ā, ʻite tātou te mau fifi i tupu mai i roto i te oraraʻa o Iatopa. Terā, tāʻu rā hinaʻaro haʻaparau nei, muri mai ʻua faʻaea ʻo Iatopa, ʻua hōroʻahia mai ʻo Rea, ʻo Rea, e vahine nā Iatopa. E ʻere rā i roto i te hinaʻaro o te Atua. E ʻere nā te Atua terā ʻōpuaraʻa, nā Rapana, i roto i tāna mau peu, i roto i te mau faʻanahoraʻa o te fenua i te reira tau. Nō reira, ʻaita, e muri mai ʻua tāʻati mai te tahi fifi e rahi mai te nūnaʻa, mau tamariʻi tā Iatopa. E te toru o te hiʻoraʻa tāʻu e rave mai, ʻia tae mai hōʻē taime, ʻia pou mai ʻo Iatopa i te fenua i Tanaana, tē vai ra te nūnaʻa taʻata ʻo Tetema. ʻUa tāʻatihia, tē ʻimi ra ʻo Tetema, ʻia tāʻatihia ʻoia i te tamahine a Iatopa, iā Tina. Iatopa. E, a Iatopa, ʻo Tina te iʻoa. Te ʻohipa rā i tupu, te hōʻē faʻanahoraʻa i tupu, nā mua te hinaʻaro o te taʻata i te faʻatupuhia, e muri aʻe e anihia ai te parau nō te haʻaipoiporaʻa. Nē, ʻua ʻite atoʻa tātou te ʻohipa i tupu mai, te mau taeaʻe o Tina, ʻua haʻamou roa rātou te nūnaʻa taʻata o Tetema. Nō reira, te tahi haʻapiʻiraʻa tā tātou e tāpeʻa mai i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua hōroʻa mai te Atua te faʻanahoraʻa maitaʻi aʻe, ʻia maitaʻi te oraraʻa nā taʻata ʻāpī. ʻIa rave anaʻe te taʻata i roto i tāna faʻanahoraʻa, i tāna peu, e tāna mau tāʻatiraʻa o te fenua, o te feruriraʻa o te taʻata nei, e tupu mai te tahi fifi. Te reira paʻi te tahi mau haʻapiʻiraʻa, terā, hiʻo anaʻe mai rā tātou, Te parau ra paʻi, roaʻa mai ʻo Pauro te tahi mau faʻahiʻoraʻa nō niʻa iho te parau o te ʻĒtārētia, ʻua faʻaauhia te ʻĒtārētia i te hōʻē vahine haʻaipoipo. Terā, te ʻĒtārētia vahine haʻaipoipo, ʻo vai te tāne haʻaipoipo? ʻO Ietu Metia, Ietu Metia. E ʻia ʻite mai tātou Ietu Metia, ʻua pou mai ʻōna i te fenua nei, nō te nehenehe e haʻamau hoʻi i te hōʻē pupu taʻata, tei maʻirihia o te ʻĒtārētia, e tei faʻarirohia Ietu ʻo tāna ia vahine haʻaipoipo. Vahine haʻaipoipo noa atu ā te ʻĒtārētia, tā Ietu Metia, ʻo Ietu rā te upoʻo. Te reira te vāhi faufaʻa rahi aʻe e tātou ʻia ʻite, nō reira, te mau ʻĒtārētia atoʻa, e au ʻia fāriʻihia, ʻo Ietu te upoʻo. ʻIa parau nei tātou ʻo Ietu te upoʻo o te reira ʻĒtārētia, ʻia au ia i tāna ture, ʻia au i tāna faʻanahoraʻa, ʻia au atoʻa te māʻa tā ia upoʻo ʻo Ietu Metia e pūpū mai. Teie nei, faʻahōhoʻa atoʻa te parau nā te Atua, e māʻa vārua nā tātou. Nō reira, teie ia te māʻa vārua, e au ʻia faʻaʻamuhia i te ʻĒtārētia. E tē vai ra, e fafau atoʻa ra Ietu te parau nō te pape, e terā vahine Tamaria i pae ʻōpoʻopo ia Iakobo. Teie nei, te pape tā Ietu i hōroʻa mai, e tiʻa ʻoia i te pihaʻaraʻa e a muri noa atu. Nō reira, te reira atoʻa ia tā tātou pape e au ʻia inu, e roto i te ʻApotarupo, faʻahōhoʻa atoʻahia te parau nā te Atua, mai te pape haumārū, e teie taua pape ra, e tiʻa ʻoia i te pihaʻaraʻa, e tae noa atu i te ora mure ʻore. Nō reira, tē vai ra tā Ietu Metia faʻanahoraʻa, tē vai ra tāna ture, tē vai ra tāna arataʻiraʻa, tē vai ra tāna māʻa nō te faʻaʻamu, e tē vai atoʻa ra te pape tāna nō te faʻainuraʻa i te ʻĒtārētia, e tē vai atoʻa ra tāna ʻahu parautiʻa nō te faʻaineineraʻa i te ʻĒtārētia, i roto i tōna haʻaipoiporaʻa, ʻia hoʻi mai Ietu. Nō reira, nā te Atua tātou e arataʻi i roto i te mau manaʻo nei, e ʻia riro ā te parau nā te Atua, e haʻapiʻiraʻa ia tātou, te ʻēʻa tā Ietu e hinaʻaro ia tātou ʻia haere. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Anselme, māuruuru maitaʻi roa nō teie nei mau manaʻo. Hoa here mā, tē haere faʻahou ra tātou i mua, te tuatāpaparaʻa nō te upoʻo parau o te mahana, ʻoia hoʻi, te hereraʻa i tāna vahine mai iāna iho. E tā tātou ʻīrava tō roto i te ʻEfetia pene 5 noa hoʻi, mai te ʻīrava 28 e tae atu i te 30. ʻO tāʻu ia e taiʻo atu. E aroha atoʻa te mau tāne i tā rātou iho mau vahine e tiʻa ai, mai tā rātou i aroha ia rātou iho. Mai tā rātou i aroha i tō rātou iho tino ra. ʻO tei aroha i tāna iho vahine, ʻua aroha ia iāna iho. ʻAore roa hoʻi e taʻata e riri i tōna iho tino. ʻĀreʻa e faʻaʻamu, e te faʻanehenehe maitaʻi, mai tā te Fatu i te ʻĒtārētia nei. E mero hoʻi tātou nō tōna tino, e nō tōna ʻiʻo, e tōna ivi. Terā tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. ʻOrometua Freddy, ʻorometua, e haere mai tā tuatāpaparaʻa o ʻEfetia pene 5, mai te ʻīrava 21, e tae roa atu i te ʻEfetia pene 6, e tae roa atu i te ʻīrava 9 o te ʻEfetia pene 6. Faʻahaʻamanaʻo atu ra, ʻEfetia pene 5, mai te ʻīrava 21, e tae roa atu i te ʻīrava 9 o te ʻEfetia pene 6. E aha te faʻaauraʻa a Pauro nō te ʻutuāfare Teretetiano? Māuruuru ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō te reira uiraʻa, e aha te faʻaauraʻa a Pauro nō te ʻĒtārētia Teretetiano, mā te pāpū maitaʻi ē, tā Pauro e hinaʻaro mai ra, ʻia au ia i tō te Atua hinaʻaro, ʻia au i tā te Atua hinaʻaro e hiʻo mai, e ʻite mai, i roto i te parau nō te ʻĒtārētia Teretetiano. Te auraʻa, mea taʻa maitaʻi ia te paraparau ra ia tātou i te parau nō te ʻĒtārētia Teretetiano, mai tā Pauro e parau mai ra, ʻoia hoʻi, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua, ʻia au i te faʻanahoraʻa nō ʻō mai te Atua ra. ʻĀ, te mau ʻīrava e hōroʻahia mai ra, terā ia mai te ʻīrava 21 o te pene 5, e tae roa mai i te ʻīrava 9 o te pene 6. Mea maitaʻi atoʻa ia nō te taʻata ʻia taiʻo pauroa paʻi te mau ʻīrava, ē? Huru e mau faʻaitoitoraʻa te faʻataehia mai ra, te ʻīrava 22 i te mau vahine, ʻīrava 25 o te pene 5 i te mau tāne, ʻia haere mai tātou i roto i te pene 6, te faʻaitoitoraʻa e parauhia mai ra i te mau tamariʻi, i mua i tō rātou mau metua, e muri iho mai te ʻīrava 5, haere mai i raro, e faʻaitoitoraʻa ia i te mau tāvini, i mua i tō rātou mau fatu, e muri roa mai, te faʻaitoitoraʻa ia e faʻataehia mai na i te mau fatu, i mua i tō rātou mau tāvini. Terā, e faʻanahoraʻa, huru e, ʻUa ʻite tātou ē tō te Atua hinaʻaro, ʻia au paʻi terā tumu parau tā tātou e tuatāpapa mai nō te taʻatoʻaraʻa o teie hepetoma, tē nā ʻō ra ē te mau tāne e te mau vahine, ʻāmuihia hea roa i ʻō i te tātauro ra. Te auraʻa ra, parau na i te tātauro, te vāhi ia i reira te Atua i te pouraʻa mai, fārerei mai te taʻata, nā roto ia Ietu, te vāhi ia i hōʻē faʻahou ai te Atua e te taʻata, i tupu ai terā hau faʻahauraʻa, hau faʻahou te Atua e te taʻata, nā te Atua te reira faʻanahoraʻa i rave mai, nō te mea ʻōna tei pou mai raro, nō te haere mai e faʻahau i roto pū iāna e te Atua, nō te mea, ʻeita e roaʻa i te taʻata, i roto te taʻata i te ʻapu rima o Tātani, e au ia o te Atua. E te reira mea, te reira e fārereiraʻa i roto i te Metia, i roto pū i te Atua e te taʻata nei, te reira o te vāhi fārereiraʻa i roto pū i te taʻata e te taʻata, te taʻata nō te mau reo atoʻa, nō te mau ʻōpū atoʻa. E faʻaitoitoraʻa e hōroʻahia mai ra, terā ia i roto i te ʻīrava 21, tē nā ʻō ra, nāfea paʻi ʻoutou ʻia pārahi hōʻē noa i roto i te Metia, ā? Mai tā te Metia e hinaʻaro mai ra. Terā ia te ʻīrava, tē nā ʻō ra, mā te auraro maitaʻi hoʻi ʻoutou i ʻoutou iho, mā te mataʻu i te Atua. Te auraʻa ra, e piti manaʻo i ʻō nei. E auraro maitaʻi te tahi e te tahi, te tāne e te vahine, nō te mea e mau taeaʻe anaʻe tātou, e mau tuahine. Te mea ra e tūraʻi ia rātou, i roto i te reira auraroraʻa te tahi e te tahi, maoti rā, te mataʻu ia i te Atua, ʻoia hoʻi, i terā, i te maitaʻi o te Atua, faʻaturaraʻa i te Atua, te auraroraʻa i te Atua, e auraroraʻa te tahi e te tahi, nō te mea ia, te Atua terā e parau mai ra, e nō tōʻu faʻatura i te Atua, nō reira ia e auraro ai mātou te tahi e te tahi. ʻIa haere mai tātou i te ʻīrava 22, ʻia haere roa mai i te pene 9, te faʻanahoraʻa ia i roto pū ia ʻoutou te mau taʻata atoʻa, taeaʻe, tuahine, mau tamariʻi, mea nāfea, teie ia, mea nā mua roa, i roto ia i te ʻutuāfare, te reira, te tāne e te vahine, e nau taʻata tāʻamuhia e te Atua nā roto i te faʻaipoipo, e fānau mai ai rāua i muri mai, te mau tamariʻi, e mai te peu e mau tāvini, te reira atoʻa ia. Te auraʻa ra, te faʻanahoraʻa, terā ia. E auraro i te Atua, e mataʻu i te Atua, nā te reira mataʻu i te Atua, haʻafaufaʻa i te Atua, e arataʻi ʻoutou i roto i te taʻatoʻaraʻa, te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra, mea nā mua roa i roto i te ʻutuāfare. E te ʻutuāfare ra, tōna base, tōna paʻi niu i raro roa, e ʻere ia te tāne noa, e ʻere te vahine noa, terā rā nau taʻata e piti, nō te mea ʻua hāmani mai te Atua ia tātou, ʻia riro tātou ei feiā e ora tōtiare, ā. E oti, fānau mai te mau tamariʻi, e fānau mai te mau moʻotua, e hana atu ā, e tāvini tō tātou, teie ia. Nāfea tātou ʻia pārahi noa i roto i te hōʻēraʻa, te manaʻo, ʻia mataʻu ia tātou i te Atua, ʻia riro te Atua ei Atua, tā tātou e parau atu ē, tō mātou Metua i te ao ra, nō tō tātou faʻatura iāna, e auraro iāna, nō reira e tātou e, terā ia te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra, nō tātou pāʻatoʻa ʻia hōʻē noa atu tātou e ʻōna, maoti rā, ʻia tāʻamu noa atu tātou ia tātou i roto ia Ietu. Māuruuru ʻorometua, māuruuru roa. ʻAhani te taeaʻe Sam, e aha te huru te oraraʻa o te mau tāne i terā tau i niʻa i tā rātou mau vahine, i roto i tō rātou ʻutuāfare, ʻo tā Pauro e faʻahiti ra? Māuruuru. ʻOia mau, māuruuru tuahine Adeline. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te pene parau taʻatoʻa o te ʻEfetia i te pene 5, mau ʻīrava mātāmua i hōroʻahia mai, tē faʻaʻitehia ra te tahi huru tiʻa ʻore atoʻa i roto i te oraraʻa, e te mau taʻata, e au tā tātou hiʻo i maʻiri aʻenei, ʻo tē ora noa i roto i te māramarama ʻore, i roto i te ʻite ʻore, i roto i te oraraʻa pōiri. E tē faʻahiti ra i roto i te mau ʻaʻamu, nō te oraraʻa o te taʻata i terā tau, mai te mea ra, te tāne e tāna vahine i roto i te ʻutuāfare, e niʻa i terā tiʻaraʻa ʻōna faʻatere i te ʻutuāfare, e rave ʻōna i tāna ʻohipa, i tāna hinaʻaro, mai te tiʻa iāna i te rave. E tē faʻaʻite ra i roto i te mau ʻaʻamu atoʻa, e tē nehenehe rātou e taparahi rātou i tā rātou vahine, e te oraraʻa faʻaturi i niʻa i te hinaʻaro o te tāne, te huru ia o te mau taʻata i ʻEfetia, hou rātou ʻa riro mai ei Teretitiano. E mea rahi te mau ʻohipa tiʻa ʻore, e taparahi rātou i tā rātou mau vahine, nehenehe rātou e tiʻavaru i tā rātou mau vahine, e mau peu tiʻa ʻore atoʻa i roto i te ʻutuāfare. Terā, nō Pauro ia i terā ra tau, i aʻo ai ʻoia te mau taʻata atoʻa e ō mai i roto i te ʻĒtārētia, nā roto i tāna faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria, te fāriʻi i te ʻevaneria, ʻeiaha te reira faito faʻahou. E te uiraʻa rā nō tātou i teie mahana, Tē vai noa atoʻa ra te reira huru i teie mahana i ʻō nei, i roto i tō tātou oraraʻa, e parau ʻoia. Tē ʻite noa hia nei ā te reira. E parau au ē tē vai ra, nō te mea, e rave rahi tāʻu ʻite i roto i te fare haʻavāraʻa. ʻIa tae noa mai vāhi haʻavāraʻa, e ʻitehia te mau metua vahine, te mau vahine ʻāpī atoʻa, tē rave ʻinohia tō rātou mau hoa tāne, tē taparahihia, e hia aʻe nei tāʻu i ʻite. ʻUa haere mai, ʻua ʻuru te matau, ʻua ʻereʻere te matau, ʻua ʻereʻere te tino, te taparahihia. Haere mai i mua i te haʻavāraʻa. E teie te mau vahine e tāparu nei, ʻeiaha tā rātou mau tāne e ʻāfaʻihia i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Mea rahi aʻe nei tāʻu i ʻite. Nō reira, tē vai atoʻa ra te reira fāito oraraʻa i teie mahana nei. E nō reira, tē tiʻaturi nei au te parau haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i hōroʻahia mai, nō te oraraʻa ʻutuāfare, ʻo Pauro i terā ra tau tē aʻo ra, tē aʻo ra ʻoia i te mau vahine, e te mau vahine ra, e auraro ʻoutou i tā ʻoutou mau tāne. Te taime tē maitaʻi ra, e nehenehe e auraro. E manaʻo vau i roto paʻi ka tano rima, i roto i te taparahi, i roto i te mau peu, tiʻa ʻore atoʻa atu, e aha paʻi ia te metua vahine e nehenehe e auraro faʻahou, e peʻe ai te reira huru faʻanahoraʻa. Nō reira, tē aʻo ra Pauro i te mau taʻata e fāriu mai i roto i te faʻaroʻo Teretitiano, terā ra tau i tōna, e tē tiʻaturi atoʻa nei tātou i teie mahana, teie haʻapiʻiraʻa tā Pauro e hōroʻa i terā ra tau, ʻua tano atoʻa nō tātou i teie mahana nei. E tē ʻitehia nei teie huru, e nō reira e parau ai, ʻua ʻite ra ʻoe i te reira, e hia aʻe nei e tupu e vai ra i roto i te fare haʻavāraʻa, tāʻu i fārerei na. E hōʻē atoʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, ʻaore rā te hopeʻa o te hepetoma i maʻiri nei, ʻua tupu te tahi peʻapeʻa fāito ʻore, roto i te tahi ʻutuāfare, te hōʻē ia metua vahine, tei pohe roa. Nō reira, ʻaita tātou haere e tuatāpapa i te reira faʻanahoraʻa, mea te haʻapiʻiraʻa rā te reira nō tātou, e te poroʻi tā Pauro e hinaʻaro nei, i roto i te oraraʻa Teretitiano, i roto i te ʻĒtārētia, ʻia ʻore te reira i ʻitehia. Teie nei, e parau ra paha tātou ē nō rāpae noa te ʻohipa e tupu nei. ʻAita ānei e tupu ra i roto i te mau mero o te ʻĒtārētia, nā tātou te reira e ara mai, nā tātou te reira e haʻapaʻo mai, e nā tātou e tātara, e pāhono i tō tātou mau fifi, tā tātou e fārerei i roto i te ʻutuāfare, i roto i te oraraʻa, i teie mahana nei. Nō reira, te tahi manaʻo tāʻu hinaʻaro e faʻahiti i roto i te uiraʻa i tā ʻoe e hōroʻa mai nei. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Sam, mai te peu ʻua faʻataehia mai teie poroʻi, teie haʻapiʻiraʻa ia tātou i teie nei tau, nō te mea tē tupu ra. Tē tupu ra i te ʻĒtārētia a te Atua, tē tupu ra i roto i teie nei ao, e nō reira ʻo Pauro i aʻo mai ai, e hōroʻa mai te hiʻoraʻa, te here o te Mesia i tāna ʻĒtārētia. Haere faʻahou tātou i mua, ʻorometua, ʻEfetia pene 5, ʻīrava 25 tae atu i te 27, ʻa faʻahuʻahuʻa mai na te hiʻoraʻa teitei o te aroha, ʻia au tā Pauro arataʻiraʻa. ʻAhani, nehenehe ānei ʻoe e faʻahuʻahuʻa mai te hiʻoraʻa teitei o te aroha, ʻia au tā Pauro arataʻiraʻa? ʻOia, huru e terā parau e faʻahuʻahuʻa, ʻia. E taiʻo ia tātou i te nau ʻīrava e toru ā. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 25, e te mau tāne ra, e aroha ʻoutou i tā ʻoutou mau vahine. Mai te Mesia atoʻa i aroha i te ʻĒtārētia, e ʻua hōroʻa iāna iho ei taui. ʻIa haʻamaitaʻi, e ʻia tāmā ʻoia iāna, ʻoia hoʻi, ʻia haʻamaitaʻi Ietu, e ʻia tāmā i te ʻĒtārētia i te horoʻiraʻa pape e te parau i aʻohia ra. ʻIa tuʻu ʻoia iāna, ʻoia hoʻi, ʻia tuʻu Ietu i te ʻĒtārētia i mua i tāna aro, i mua i te aro o Ietu, ei ʻĒtārētia hinuhinu, mā te pōraʻa ʻore, e te miʻomiʻo ʻore, e te mea mau, e te mau mea atoʻa mai te reira te huru, ʻia moʻa rā, e te ʻino ʻore. ʻUa hōroʻa riʻi tātou i te tahi mau manaʻo mātāmua, i te haʻapiʻiraʻa mātāmua paha, ʻaita e tāvaʻa atu ra, i niʻa hoʻi i terā ʻīrava tumu, nō te mea teie te ʻīrava tumu. Te manaʻo e hōroʻahia mai ra, te manaʻo e hōroʻahia mai ra, te parau faʻaitoito ia i te mau tāne, ʻia here rātou i tā rātou mau vahine. E tē hōroʻahia mai ra te hiʻoraʻa, tā rātou e turu i niʻa iho, te mau tāne, maoti rā, te hiʻoraʻa ia o Ietu, i roto i te aroha o Ietu i te ʻĒtārētia. ʻAra, tē taʻa ra ia tātou ē, i niʻa atu te parau ia nō te tāne, e te vahine, e te here o te tāne, tāna e au ʻia here i tāna vahine. E faʻatano ʻōna i raro noa mai, ia Ietu, e te ʻĒtārētia, e te here e au i te tāne i tāna vahine, terā ia here, tei herehia e Ietu i te ʻĒtārētia. Te uiraʻa, mea nāfea ia ʻo Ietu i te hereraʻa i te ʻĒtārētia, e ʻo te reira ia te faʻaitoitoraʻa e faʻaitoitohia mai ra i te mau tāne, ʻia here rātou i tā rātou vahine, Nō te mea, mai tā Ietu. ʻAra, tē parau ra ia te pāpaʻiraʻa i ʻō nei, e ʻua hōroʻa Ietu iāna ei taui, ei taui paʻi. E te reira paʻi te vāhi tā tātou e au ʻia māramarama maitaʻi i terā parau ē, mea nā roto i tō Ietu hōroʻa roa raʻa iāna ei taui. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Firipi, i te pene 2 mai te ʻīrava 5, tē faʻaitoito ra ʻo Pauro ia tātou, ʻia riro tō tātou huru ʻāʻau mai tō te Metia atoʻa ra, ā? E aha te mau manaʻo e hōroʻahia ra, ʻoia, e Atua ʻoia, ʻaita rā ʻōna i tāpeʻa noa paʻi i te reira tiʻaraʻa, i te nā ʻō ra, eʻita vau e haere i raro, eʻita vau e faʻariro iāʻu ei taʻata, nō te haere faʻaora i te taʻata, ʻaita vau i rave i te hara, nā rātou i rave i te hara, ʻaita Ietu i nā reira, ʻua auraro rā ʻōna i te hinaʻaro o tōna Metua, ʻia tupu te hinaʻaro o tōna Metua, e te hinaʻaro o tōna Metua, ʻia haere mai e faʻaora i te taʻata, e nō reira, fāriʻiraʻa ai ʻōna, ʻia riro mai ʻōna ei taʻata. Tē vai ra te mau tuatāpaparaʻa e nā ʻō ra ē, tō Ietu paʻi faʻariroraʻa mai iāna ei taʻata, ʻahani ē i te tau o Atamu ʻaita i rave i te hara, te reira faʻariroraʻa mai iāna ei taʻata, mai terā tau o Atamu ʻaita i rave i te hara, tē nā ʻō ra ʻua faʻatata te reira ʻohipa i te riro mai te tahi faʻahaʻehaʻaraʻa rahi roa, hopeʻa roa. ʻAita Ietu i nā reira, ʻua faʻahaʻehaʻa mai rā ʻōna, ʻeiaha i roto i te reira huru i tō Atamu i te taime ʻaita i hara, i terā rā taime ʻua hara. Te auraʻa ra, i raro faʻahou atu ai i terā haʻehaʻa, nā hea parau na, haʻehaʻa hopeʻa roa. Nō te aha ia? Te auraʻa ra, te reira faito i raro roa ra, te faito atoʻa ia o te rahi, o tōna here, o tōna aroha. E tē nā ʻō ra, e tae roa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro. E aha ia te pohe tātauro? E pohe ia nō te hōʻē noa mahana, nō te toru o te mahana, ʻaore rā. ʻAita, te pohe o Ietu i niʻa i te pohe, i te tātauro, e pohe mure ʻore. Te auraʻa ra, ʻua fāriʻi ʻo Ietu ʻia pohe ʻōna, ʻaita faʻahou tōna e parau, ʻia ora rā ʻo ʻoe. Te auraʻa ra, Ietu e hāmani-ʻino-hia ra. Tē māuiui ra ʻōna, ʻaita ʻōna e māuiui ra, pōʻarahia mai, motohia mai, tūtū mai atu, e parauhia mai te tahi mau. ʻAita, Ietu, ʻoia ia, i roto i tōna tino, tē māuiui ra ʻōna. Terā rā, mai te peu ē, e ʻimi ʻōna i te ora nōna, e ʻimi paʻi ʻōna i te ora nōna, e pohe ia tātou. I ʻō, i terā vāhi, e pohe ia tātou. Huru ē, nō Ietu ra, ʻaita, te reira ia te mea māuiui roa atu ia e ana, ʻaita e māuiui faʻahou, terā, mai te peu e ʻimi ʻōna i te ora nōna, e pohe tātou, te reira rā, ʻite roa ia Ietu, ʻia faʻaʻoromaʻi, ʻite roa iāna ʻia amo, e ora ʻōna, ʻaita tātou. Nā, mea maitaʻi aʻe nōna, ʻia ora tātou, e ʻia pohe atu ʻōna. Te reira ia te hinaʻaro o te Metua, nō te faʻaʻite paʻi ē, ʻo vai i raro aʻe i teie nei raʻi, e nehenehe e tātara i te reira huru aroha tō Ietu. Te faʻaitoitoraʻa ia, e faʻaitoito ia mai ra i te tāne, mai terā atoʻa tōna aroha, tāna e faʻaʻite i niʻa i tāna vahine, ā? Mai terā aroha tā Ietu. E aha tā Ietu e hinaʻaro mai ra? E rave nō te ʻĒtārētia, tā Ietu e rave ra nō te ʻĒtārētia, tāna e turuʻi mai ra i niʻa i te tāne, i roto i te oraraʻa o te tāne, i mua i tāna vahine, ʻoia hoʻi, te hepoheporaʻa a te tāne, te manaʻoraʻa a te tāne, i te mau mahana atoʻa, ʻia riro mai teie vahine ei vahine maitaʻi roa, ei vahine e aʻohia i te parau, nō te mea te fā hopeʻa roa, ei vahine hinuhinu, e te pōraʻa ʻore, e te maitaʻi roa. Nō te aha? Nō te mea, tō te Atua hinaʻaro, ʻia hoʻi anaʻe mai Ietu, mea nehenehe mai teie vahine, nō te mea hinaʻaro ʻōna e faʻaea mai teie vahine, nō te ora e teie vahine, i roto i terā oraraʻa, tāna e faʻaineine mai ra, tē parauhia e oraraʻa, ʻaita te mata i ʻite, ʻaita i roto i te ʻāʻau, ʻaita i faʻaroʻohia i te tariʻa, te reira taua oraraʻa ra. E te mau tāne, nō te aha rātou e nā reira, nō te mea, ʻua hinaʻaro rātou ʻia tupu hoʻi te reira ʻōpuaraʻa tō te Atua, ʻia ʻitehia tō te Atua maitaʻi. Nō reira ia te parau nō te faʻaipoiporaʻa i riro ei parau nehenehe roa. I hinaʻaro ai tātou e faʻaipoipo, e reira nō tō tātou hinaʻaro. Tātou, nā mua aʻe te reira tō tātou hinaʻaro, faʻaʻanaʻanatae noa paʻi ia tātou. ʻAita, nō te taʻata faʻaroʻo, terā taʻata ʻo tei fārerei i te Metia, ʻite ra ʻōna i te maitaʻi o te Metia, nō reira ʻōna e hinaʻaro ai e faʻaipoipo, ʻia ʻite ra parau i tā Pauro ē, te ʻamu ra, te inu ra, e te mau mea atoʻa tā ʻoutou e rave, e rave ia, ʻia faʻahanahanahia te Atua, te auraʻa ia, ʻia faʻaipoipo i te hōʻē vahine, ʻia ʻitehia mai te hanahana o te Atua, tōna caractère, tōna huru mau, nō te mea, te reira te ʻohipa tei tupu i niʻa i te raʻi, ʻua parihia e Atua ʻino. Te tiʻaturi mai ra ia te Atua i niʻa ia tātou, i niʻa i te mau tāne, nō te faʻaʻite i te reira maitaʻi tōna, i roto i tō tātou oraraʻa, e tā tātou mau vahine, te faʻahopeʻa roa, ʻia faʻahanahanahia te Atua i te rahi mai, nō te mea, nō roto ʻōna i te Atua, nō reira ʻōna i nā ʻō ai, terā ia te huru o te oraraʻa, ʻia haere anaʻe i roto i te Atua, e oraraʻa maitaʻi anaʻe, ʻaita e fifi. Māuruuru ʻorometua, māuruuru roa. Te taeaʻe Sam, e aha te poroʻi a Pauro i te mau tāne, e nō te aha, i roto i te ʻīrava 28? ʻEfetia pene 5 ʻīrava 28. E taiʻo tātou te ʻīrava, e nā ʻō ra, e aroha atoʻa te mau tāne i tā rātou iho mau vahine e tiʻa ai, mai tā rātou i aroha i tō rātou iho tino. Māuruuru roto i te ʻīrava, e ʻite ra vau te faʻahiʻoraʻa ʻāpī tā Pauro e hōroʻa atoʻa mai ra. Te mau tāne, e au rātou i aroha i tā rātou mau vahine, mai ia rātou iho i aroha i tō rātou iho tino. Terā, te tahi taime, e ʻere i roto i te vāhi anaʻe, i roto i te mau pāpaʻiraʻa tā Pauro, tē faʻahōhoʻa atoʻa ra ʻo Pauro i te ʻĒtārētia i te hōʻē tino o te taʻata. Teie nei, i niʻa i te hōʻē tino, tē vai ra hoʻi ia te upoʻo, te mata, te tariʻa pauroa, terā mau mea, te rima. Teie nei, mai te peu te faʻahiʻoraʻa tā Pauro e parau ra, mai te tāne paʻi e aroha i tō rātou iho tino. ʻOia mau, ʻaita paha hōʻē taʻata hinaʻaro e tūpaʻi i tōna rima i te hāmara. Mea māuiui hoʻi te reira mea, ʻaita paʻi tātou hinaʻaro ʻia pēpē tō tātou ʻāvae, e ʻōmua tātou tiʻa, te tiʻa e pārururaʻa, teie nei, e au atoʻa ia te mau tāne i te hereraʻa i tā rātou mau vahine, ʻia ʻatuʻatu atoʻa ia te oraraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa teie hoa tōna, ʻia haere ʻāpipiti rāua mā te maitaʻi i te hau, e aha ia, te tahi hiʻoraʻa ra i te pae mōrare, pae vārua. E ʻite ia te tāne nehenehe, e ora noa ʻōna te oraraʻa faʻaturi, ʻa tāna vahine rā haʻapaʻo maitaʻi ʻeiaha nā reira. Nō reira, tā te tāne e rave, tāne hinaʻaro nō tōna, e maitaʻi nō tōna oraraʻa pae tino. ʻO te reira atoʻa ia tāna faʻanahoraʻa nō tāna vahine. Teie nei, ʻeiaha paʻi ia te tāne e ora ʻōna te oraraʻa faʻaturi mai tāna hinaʻaro, te haʻapaʻoraʻa ʻore, ʻaore e te vahine, ʻeiaha, haʻapaʻo maitaʻi ʻoe, vau rā nehenehe vau e tāʻu hinaʻaro. ʻAita paʻi ia, e ʻere ia te reira te aʻoraʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra. Tā ʻoe hinaʻaro, te maitaʻi nō tō ʻoe oraraʻa i te pae tino, e nā reira atoʻa hoʻi ʻoe nō tā ʻoe vahine. Teie nei, mai te peu rā, teie paʻi tāne, tāna feruriraʻa, tāna faʻanahoraʻa, tē maitaʻi ra ʻōna i roto i te hōʻē haereʻa tiʻa ʻore. Mai tāʻu, e rave mai vau te hiʻoraʻa, nō te mea nā Pauro atoʻa e hōroʻa ra te parau nō te inuraʻa i te ʻava. E tiʻa ānei ia te hōʻē ʻutuāfare, te metua tāne, nehenehe ʻōna e inu mai tāna hinaʻaro, ʻa te metua vahine, ʻeiaha ʻōna e inu. Teie nei, ʻua tae noa mai te reira taoʻa i roto i te ʻutuāfare, te mea mātāmua paha, ʻaita paha te metua vahine e rave i te reira faʻanahoraʻa, i roto rā i te maororaʻa, ʻeiaha e tāmata, e toʻopiti atoʻa ia i roto i te reira faʻanahoraʻa. Nō reira, i tōʻu manaʻo, i niʻa iho i te ʻīrava 28, e aroha atoʻa te mau tāne i tā rātou mau vahine, e tiʻa mai tā rātou i aroha i tō rātou iho tino. Te mea maitaʻi tā ʻoe hinaʻaro nō tō ʻoe tino, te reira atoʻa tā ʻoe faʻanahoraʻa. Mai te peu ʻaita ʻoe hinaʻaro tā ʻoe vahine ʻia rave i te reira faʻanahoraʻa, tē ʻite ra ʻoe mea hape, ʻo ʻoe atoʻa ia, ʻeiaha atoʻa ʻoe e rave. Hōʻē ā ia faito nō rāua e piti atoʻa. E nehenehe paʻi nō te pae hōʻē noa. Nō te mea haere pae hōʻē noa, ʻaore rā, e manaʻo ʻoe, maitaʻi noa ia te ʻutuāfare. ʻĀʻau atoʻa, e feruriraʻa atoʻa, e tino atoʻa tō te metua vahine, e feruri atoʻa mai ʻōna te faʻanahoraʻa. ʻIa ʻore nei te faʻanahoraʻa, te arataʻiraʻa ʻia ʻāfaro, e topa ia toʻopiti atoʻa. Nō reira ia Pauro e hōroʻa mai ai, tōʻu ia manaʻo, i niʻa iho i te aʻoraʻa tā Pauro. Tā ʻoe, atu ra e tō ʻoe tino, ʻaita ʻoe hinaʻaro tō ʻoe tino ʻia pēpē, ʻōmua roa e kiti ā, ʻeiaha te ʻāvae e tano i niʻa i te ʻōfaʻi, pāruru atoʻa ʻoe, te metua vahine, ʻeiaha atoʻa ʻoia i pēpēhia. Māuruuru te taeaʻe Sam. ʻAhani, ʻorometua, ʻorometua, e aha te mau rāveʻa tā Pauro e hōroʻa nei i te mau tāne i roto i te ʻīrava 29? ʻOia, ʻīrava 29, tē nā ʻō nei te taiʻoraʻa, ʻaore roa hoʻi e taʻata i riri i tōna iho tino, ʻāreʻa e faʻaʻamu e te faʻaherehere maite, mai tā te Fatu i te ʻĒtārētia nei. I ʻō nei paʻi te faʻaauraʻa paʻi tā Pauro e hōroʻa ra, e mau parau, nā hea parau, e māramarama roa, mai terā hoʻi tā te taeaʻe Anselme e parau ra, ʻaita e taʻata e rave mai i te hāmara i te tūpaʻi i niʻa i tōna rima, ʻaore tūpaʻi i niʻa i tōna ihu, tūpaʻi i niʻa i tōna mata, ʻaita paʻi te reira mea, ʻaita te reira mea i roto i te taʻata nei. Te auraʻa ra, mai te reira atoʻa ia tāna e nā reira i niʻa iho i tāna vahine, nō te mea tāna vahine, ʻo tōna iho atoʻa hoʻi ia ihu, ʻo tōna atoʻa hoʻi ia ʻāvae, ʻo tōna mata, nō roto mai te vahine iāna roa mai, e ivi teie nō tōʻu nei ivi, e ʻiʻo nō tōʻu nei ʻiʻo. Te auraʻa ra, ʻia māramarama maitaʻi hoʻi ia te tāne ē, teie vahine, ʻo vau iho teie, e mai iāʻu iho, ʻeita e hāmani ʻino iāʻu iho, mai te reira atoʻa ia te hiʻoraʻa, e te ʻohipa tāʻu e rave i niʻa iho i tōʻu hoa, tā te Atua hau roa atu, nō te mea, nā te Atua i hōroʻa mai, te auraʻa ra, nō te Atua ia te reira hinaʻaro, ʻia maitaʻi roa. Pauroa teie mau parau atoʻa e faʻaitoitohia mai nei tātou, e te mau fifi atoʻa e tae mai nei i roto i te oraraʻa e tupu atu ai, mai terā paʻi ia parau peʻapeʻa i tupu, ʻia taʻa maitaʻi hoʻi paʻi ia hiʻopoʻa anaʻe i teie mau mea atoʻa, ʻia pūʻohu anaʻe, e tahi ē, te fifi, te maʻi, te parahi taʻata e te hana Atua, nō te hara ia. Te hara ra, nō roto mai Tātani. Tā te Atua, ʻaita, ʻia peʻe anaʻe tā te Atua, e maitaʻi anaʻe. Nō reira, pauroa tā tātou parau e parau nei, tē hinaʻaro tātou e faʻaitoito i te mau taʻata atoʻa, ʻia hoʻi mai i te Atua, ʻia mataʻu i te Atua, mai terā ʻīrava 21, mai te ʻĀpōtarupo pene 14, ʻīrava 6, mataʻu i te Atua, faʻahanahana atu iāna, haʻamori iāna, tei hāmani i te reira te faʻanahoraʻa, nō te taʻata atoʻa, nō te mau taʻata atoʻa i raro aʻe i te raʻi tāʻatoʻa, e nō te mau merahi atoʻa, terā te faʻanahoraʻa, ʻia ʻite atu i te Atua, ʻia auraro atu i te Atua, e ʻia peʻe mai tā te Atua e parau mai. Māuruuru ʻorometua. ʻAhani, te taeaʻe Sam. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 30. E mero hoʻi tātou nō tōna tino, nō tōna ʻiʻo, e tōna ivi. E aha tā ʻoe māramarama ra i roto i te faʻahōhoʻaraʻa tā Pauro i hōroʻa mai ra? Māuruuru ā, tuahine Adeline, mea rahi, mea hōhonu roa te manaʻo o Pauro, i roto i tāna mau faʻahōhoʻaraʻa, nō te oraraʻa pae vārua o tō tātou, o tātou te taʻata nei. Hou tātou, hou haere mai i niʻa iho terā ʻīrava 30, e nehenehe ā tātou e faʻahaʻamanaʻo, i roto i te ʻīrava 29, nā ʻō ra, ʻaore roa hoʻi e taʻata e riri i tōna iho tino. ʻĀreʻa e faʻaʻamu, e faʻaherehere maitaʻi, mai tā te Fatu i te ʻĒtārētia nei. Tē ʻimi nei tātou te taʻata nei, te mau mea maitaʻi atoʻa nō tō tātou oraraʻa, te pae tino. Teie nei rā, tē vai ra hōʻē vāhi e ʻore e tiʻa ia tātou ʻia haʻamoʻe. Pinepine tātou, e rave roa tātou te hiʻoraʻa i te pae tino. Mai roto te hiroʻa o te taʻata, tē vai ra tōna oraraʻa pae tino, tē vai ra te oraraʻa pae mōrare, te huruhuru o te ʻāʻau, te manaʻo e vai ra i roto iāna. Mea tē vai atoʻa ra te oraraʻa pae vārua. E terā ia ʻatiraʻa tō te taʻata i roto i te Atua. E nō te mea hoʻi nā te Atua tātou i hāmani mai, ʻeiaha roa tātou e haʻamoʻe terā tuhaʻa i pae vārua. Te tahi taime, tē tuatāpapa noa nei tātou ʻia maitaʻi i te pae tino, ʻeiaha tātou ʻia maʻihia, ʻeiaha e pēpēhia, ʻeiaha e hāmani ʻino tā tātou mau vahine. Mea tāʻu ra hiʻoraʻa i roto i te manaʻo o Pauro, ʻia nehenehe tātou te taʻata tātaʻitahi, ʻia hiʻo maitaʻi te tuhaʻa tāʻatoʻa o te hōʻē taʻata. Terā, nō te parau nō te hoa vahine. Tē vai atoʻa ra tōna nātura i roto i tōna tāʻatoʻaraʻa, tē vai ra tōna pae tino, tē vai atoʻa ra tōna pae mōrare, pae feruriraʻa, te mau huruhururaʻa o te ʻāʻau, o te here i roto i te taʻata, i roto i te reo farāni, côté psychologique, vai. Terā, tē vai atoʻa nei rā te oraraʻa pae vārua. Terā, te tahi taime, haʻapaʻo maitaʻi tā te mau tāne terā oraraʻa pae tino, pae maitaʻi te oraraʻa pae tino, nahonaho te oraraʻa ʻutuāfare. Haere mai i niʻa te pae mōrare i terā mau taime, nehenehe paʻi ia e, nehenehe haʻapaʻo riʻi noa paʻi te tāne tōna manaʻo, e faʻanaho noa e terā. Mea ʻeiaha rā e moʻehia te pae vārua, ʻia maitaʻi atoʻa te pae vārua, nō te tāne e nō te vahine. ʻIa maitaʻi anaʻe atoʻa te reira tuhaʻa, e tūʻati ia terā, e toru atoʻa tuhaʻa o te taʻata hōʻē. E hōʻē ia te ʻutuāfare, e hōʻē ia tō rāua haereʻa. Terā, e faʻaherehere maitaʻi, mai tā te Fatu i faʻaherehere i te ʻĒtārētia. ʻUa rave Ietu te mea maitaʻi atoʻa, nō te tupuraʻa, nō te haereʻa o te ʻĒtārētia. ʻOia hoʻi te ʻĒtārētia, faʻahaʻamanaʻo vau, te mau taʻata atoʻa ia tei fāriʻi ia Ietu e upoʻo nō te faʻatere i tō rātou oraraʻa. Nō reira, te reira vāhi faufaʻa rahi, tā Ietu ia hinaʻaro e hōroʻa, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, nā mua roa, mea faufaʻa rahi i roto i te nātura o te taʻata, terā oraraʻa pae vārua. ʻIa mutu anaʻe terā oraraʻa pae vārua, ʻua faʻataʻa ʻē ia tātou i te Atua. E tupu mai ia te mau tāfifiraʻa. E haʻamanaʻo vau terā ʻīrava tā e faʻahiti i roto i te Mataio i te pene 6, ʻīrava 33. E mata ana ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau tiʻanaʻana ra, nā te Atua e ʻāmui mai te mau mea atoʻa i muri iho. Nō reira, te mea mātāmua, te maitaʻiraʻa o te ʻutuāfare, nō te metua tāne, nō te metua vahine, terā oraraʻa pae vārua, terā ʻatiraʻa i roto i te Atua. E te reira te mea faufaʻa rahi aʻe. Terā hoʻi nei mai tātou i roto i te ʻīrava 30, nā ʻō ra, e mero hoʻi tātou nō tōna tino, nō tōna ʻiʻo e tōna ivi. Nō reira, te taʻatoʻaraʻa te parau nō te hōʻē taʻata, ʻua ʻāmuihia. Roto i te oraraʻa te pae tino, roto i te pae mōrare, te pae ʻau nō te here, e ʻoia atoʻa i te pae vārua. E nā terā rā tuhaʻa pae vārua, e nehenehe e tāʻati, e pūʻohu pauroa, ʻia maitaʻi teie nā tino e piti nei. E te taoʻa hōroʻa atoʻa tā Ietu i fafau mai nō terā maitaʻiraʻa i te rāua pae tino, te tāne e te vahine, ʻoia hoʻi te Vārua Maitaʻi. E te reira te hinu, e nehenehe e teie rāmepa e ʻama roto i te ʻutuāfare. ʻAita anaʻe te Vārua Maitaʻi, mai te hōʻē rāmepa ia, ʻaita e mōrī faʻahou roto, ʻaita e hinu faʻahou tō roto. Rāmepa noa atu ai hoʻi te rāmepa, mea ʻaita anaʻe ʻōna e ʻama. E aha tāna ʻohipa mai i roto i te pōiri? Te tae anaʻe mai te pō ra, e pōiri noa hoʻi, e au ra te hinu o te Vārua Maitaʻi ʻia niniʻihia roto, e nā te reira e faʻahotu, e tūrama i te ʻutuāfare taʻatoʻa. Tō ia manaʻo i niʻa iho i te ʻīrava 30. Māuruuru te taeaʻe Sam. ʻOrometua, te hereraʻa i tāna vahine mai iāna iho. Nāhea teie tāne i te hereraʻa i tāna vahine mai iāna iho, i au i te ʻīrava 30? Te hereraʻa i te vahine mai iāna iho i au i te ʻīrava 30, e te uiraʻa, tē nāhea ra te uiraʻa? Nāhea te tāne i te hereraʻa i tāna vahine mai iāna iho, i au i te hiʻoraʻa a te ʻīrava 30? Tē nā ʻō ra ʻīrava 30, e mero hoʻi tātou nō tōna tino, nō tōna ʻiʻo, e tōna ivi. ʻOia, māuruuru maitaʻi, ʻoia hoʻi, e mero tātou nō te tino o te Metia, nō te ʻiʻo o te Metia, e nō te ivi o te Metia. Nō reira ia tātou e here ai i tā tātou mau vahine, mai tā tātou i te here ia tātou iho, ā. Haʻamanaʻo tātou, te ture nā te Atua, tē nā ʻō ra, e here ʻoe i te Atua, ʻa tahi ia, te mātāmua ia, ē. E te piti, e here ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, mai tā ʻoe i here ia ʻoe iho, ē. E mea nāfea ia te taʻata i te ʻiteraʻa i te hereraʻa iāna iho, e ʻatuʻatu ai iāna iho? E te manaʻo mātāmua roa, maoti rā, tei roto anaʻe ʻōna i te Atua, mai te peu ē ʻaita ʻōna i roto i te Atua, eʻita ʻōna e ʻite nāfea te here iāna iho. Eʻita ʻōna e ʻite nāfea te ʻatuʻatu iāna iho, eʻita atoʻa ʻōna e ʻite nāfea ʻōna i ʻatuʻatu e ʻia here i tāna vahine. Te parau ra i roto i te Tenete pene 1 ʻīrava 26, e hāmani tātou i te taʻata, ʻia ʻai tō tātou huru, e tō tātou hōhoʻa. Tā te ʻīrava e parau i ʻō nei, ʻua hāmanihia mai tātou e te Atua, tātou te tāne e te vahine, ʻia ʻai te ʻiʻo o te Atua, ʻia ʻai te tino o te Atua, ʻia ʻai te ivi o te Atua, te auraʻa ra, nāna i hāmani mai, ʻua hāmani mai ʻōna ia tātou, ʻeiaha taʻa ʻē aʻe iāna, hōʻē ā huru, ē? Te auraʻa ra, terā oraraʻa i roto i te Atua ra, i roto pū te Metua, te Tamaiti e te Vārua Maitaʻi, e oraraʻa i roto i te hōʻē, e oraraʻa i roto i te aroha, i roto i te here, i roto i te raveraʻa i te mea tiʻa, te mea ʻāfaro, te mea mau. E peʻe ia tātou i te reira, e te arataʻi o tātou, terā ia tā Anselme e faʻahaʻamanaʻo noa ra ia tātou, i roto i te ʻīrava 18 o te pene 5. Tē nāfea ra, tē nā ʻō ra, ʻeiaha te taʻero i te uaina e tupu ai te taiʻata, e te mau ʻohipa foufou. ʻIa ʻī rā ʻoutou i te Vārua. Terā ia haere anaʻe tātou i roto i te Taratia pene 5, ʻīrava 19, tē faʻaʻitehia ra te parau nō te taʻero ʻava, te faʻaturi, te hana, e ō pauroa te reira i roto i te faʻanahoraʻa a te tino. E tā te tino ra, nō ʻō mai ai te ʻenemi ra, haʻapūai ʻōna i te reira pae. ʻĀreʻa rā tā te Vārua ra, e aha ia, te hinaʻaro ia, ʻo te hau ia, ʻo te faʻaʻoromaʻi, e tae ʻo te marū, e te hitehite ʻore. Terā ia, e arataʻihia tātou e te Vārua Maitaʻi, e ora ia tātou, mai tā te Atua i hāmani mai tātou, ʻia ʻai tōna huru, e tōna hōhoʻa, te auraʻa ra, tō tātou oraraʻa ra, e ʻitehia mai ia te Atua, e faʻahanahana ia te Atua i mua i tō te raʻi e tō te fenua taʻatoʻa, e nā ʻōhia ai ē, e haʻavare hoʻi terā tā Tātani i parau mai ē, e Atua ʻino e tāna ture mea ʻino e hana Atua. Tē taʻa ra ia tātou, te fānaʻo paʻi e hōroʻahia mai ra ia tātou, ei ʻĒtārētia, ei tāne, ei vahine, nō te Atua, ʻia ora tātou, te Atua tē faʻahanahanahia. Nō reira ia tātou, pauroa te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave ra, Mea tūraʻihia tātou e terā manaʻo, ʻia faʻahanahanahia mai te Atua, ʻia nehenehe ʻia tae roa i te hopeʻaraʻa, te Atua tē faʻahanahanahia i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa. Māuruuru ʻorometua. ʻO Sam, tē vai nei tō ʻoe manaʻo nō te navaʻi faʻahou atu ā? ʻOia, ʻoia mau, māuruuru te manaʻo e hōroʻahia mai te ʻorometua Freddy, nō tātou rā, metua tāne paʻi ïa, e faʻahaʻamanaʻo atoʻa ïa te ʻīrava 30 tā tātou e hiʻo aʻe nei, ʻia tātarahia te ʻorometua Freddy, i te parau, te manaʻo paʻi tā Atamu. Te taime, i roto i te Tenete pene 2 ʻīrava 23. ʻIa ʻāfaʻihia mai ʻo Eva i mua ia Atamu, tē nā ʻō ra Atamu te parauraʻa ē, nā ʻō ihora Atamu, i teie nei, e ivi teie nō tōʻu nei ivi, e ʻiʻo hoʻi nō tōʻu nei ʻiʻo, e parauhia ʻoia ē, e vahine, nō te mea, nō roto ʻoia i te taʻata i te noaʻaraʻa mai. Teie nei, mai te peu paʻi e tāpeʻa paʻi te taʻata Teretetiano i teie mahana, teie manaʻo paʻi tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra. E rahi atu paʻi ïa te hōhonuraʻa, te ʻiteraʻa, tātou te faufaʻa o te oraraʻa roto i te ʻutuāfare, metua tāne, metua vahine. Nō te mea, tē parau nei tātou e Teretetiano, e fāriʻi atoʻa e tātou te ʻīrava, te faʻahitiraʻa tā Atamu i parau i te ʻōmuaraʻa. ʻIa ʻite atoʻahia paʻi te reira manaʻo i tō tātou paʻi i teie mahana. ʻIa ʻore anaʻe ra, terā, e haʻapaʻo noa atu i tō haereraʻa, haʻapaʻo noa i tō haereraʻa. ʻAita atu ra e tāʻati, ʻāreʻa rā te mea mātāmua paʻi e tupu ai te fārereiraʻa roto i te taʻata ʻāpī, e te tamahine ʻāpī, e ʻere roa atu ïa mai te reira. ʻUa hōʻē tō rāua manaʻo, ʻua nehenehe rāua tāhōʻē, roto i te mau tuhaʻa atoʻa o te oraraʻa, pae tino ānei, te pae mōrare ānei, e pae vārua atoʻa te au ʻia haʻapaʻohia. Nō reira, ʻia nehenehe atoʻa paʻi ïa tātou mau metua tāne, ʻia haʻamanaʻo i te faʻahitiraʻa tā Atamu i te taime a ʻite atu ai ʻoia ia Eva. ʻIa haʻamanaʻo, e ʻia vai rā te reira, ʻeiaha noa nō terā mau taime mātāmua tāʻatihia ai, roto rā i te oraraʻa tāʻatoʻa e tae noa atu i te hopeʻa. Māuruuru, taeaʻe Sam, ʻorometua, tē vai ra hōʻē manaʻo e tāfifi, tē vai ra hōʻē parau, tē vai ra te parau e tāfifi ra tōʻu manaʻo. Nei terā parau te ʻīrava 28. ʻAhani, te parau tiʻa, ʻua tātara ihora te taeaʻe Sam te reira parau, ʻua faʻahiti mai ʻōna i te pae maitaʻi nō te tāne i te atuaturaʻa, i te aroharaʻa i tōna iho tino. Mea, terā rā, te mea tā tātou e ʻite ra, ʻia parau anaʻe paʻi tātou nei, ʻia haʻuti anaʻe tātou nei terā parau ē, mai tā rātou i aroha i tō rātou iho tino ra. ʻIa manaʻo anaʻe tātou, ʻaita te mau tāne e aroha nei i tō rātou tino? Teie nei, faʻahohonu faʻahou atu vau i tōʻu manaʻo. Tē rave nei, tē atuatu nei te mau tāne i tō rātou tino. E mai te faʻaʻanaʻanatae nei, te mau faʻaʻanaʻanataeraʻa, e vai ra i teie nei ao. Noa atu ā e Teretetiano ā tātou. Mea, ʻahani, nehenehe ānei ʻoe nō te aha, nō te aha paʻi, tē vai nei te mau tāne e atuatu nei tō rātou tino, mea, ʻaita rā rātou e atuatu nei tā rātou mau vahine. ʻOia, te auraʻa ra, e hoʻi e tātara mai te mua i te tāne tā ʻoutou mau vahine ra, tō ʻoutou iho ïa tino. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, e aroha atoʻa te mau tāne i tā rātou iho mau vahine, e tiʻa ai, mai tā rātou i aroha i tō rātou iho tino ra. Mea māramarama maitaʻi hoʻi tā Pauro parau, i roto i te oraraʻa o te taʻata, te tāne, tē atuatu nei hoʻi ʻōna i tāna tino, mai terā hoʻi tā te taeaʻe Sam e parau ra, ʻaita ïa hōʻē tāne i raro aʻe i teie nei raʻi tāʻatoʻa e rave mai ʻōna i te hāmara, e tūpaʻi ʻōna i niʻa iāna, te reira taʻata e nā reira, i terā ïa taime, ʻaita faʻahou ʻōna i roto iā Ietu, te feiā ïa i uruhia e te tiaporo, e rave rātou mai terā ïa ʻāʻamu e faʻatiʻahia ra i roto i te Mareto i te pene 5, ā? Terā taʻata i uruhia e te temori, faʻaea ʻōna i roto i te mau menema, te auraʻa ra, ʻaita te Atua faʻahou. Tō te Atua rā hāmaniraʻa mai tātou, te ʻāfaroraʻa mau, ā? E tē aroha nei hoʻi tātou iā tātou iho, e tē rave nei tātou i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, te parau nō te tāne, haere horohoro, haere amo i te ʻāuri, e hana tua, haere vaere, pauroa te reira mau mea, nō te mea, tē ʻite ra tātou, e mea maitaʻi te reira nō tātou, parau nā hea te parau nō te tūʻaro, mea maitaʻi. ʻIa parau ra ïa e tūʻaro e violence, ʻaita ïa, e riro ïa fifi ïa, alors, haere noa roa i niʻa i te parau nō te raveraʻa paʻi te mea maitaʻi. ʻUa fātata ïa ʻUa ʻite te taʻata taʻatoʻa, noa atu ā ʻaita ʻōna i riro mai ra ei Teretetiano, tē māramarama ra ʻōna ē, e au hoʻi ʻia hāmani maitaʻi iāna, e hāmani maitaʻi ʻōna i tōna tino, tē nā ʻō ra, e auraro ʻōna, e aroha ʻōna i tāna vahine, mai tā rātou i aroha i tō rātou iho ra tino. Tē ʻite ra ʻōna ē, te auraro i tō rātou tino. E aha te mea e ʻerehia ra e ana? Te mea e ʻerehia ra e ana, terā ia māramaramaraʻa, teie vahine i haere mai, i haʻafaufaʻa mai iāna ra, tōna iho ia tino teie, nō te mea, ʻahari ʻōna anaʻe ra, ʻaita ia hōʻē haʻapaʻoraʻa tōna, ē? ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Torinetia 1, pene 11, ʻīrava 11, te 12, tē nā ʻō ra, i roto i te Atua, ʻaita te tāne, ʻaita te vahine, te auraʻa ra, hōʻē ā tō rāua faito. E mai te peu ē, tē nā hea parau, te vahine, mea nā roto mai te ivi ʻaoʻao, te tāne, e mea nāhea ʻōna i te fānauraʻa, tē parau ra Ietu ē, nā te vahine, nā te vahine paʻi, nā te vahine, ʻauaʻe maoti te vahine i hāmanihia mai e te Atua, i riro mai teie tāne ei tāne i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Te auraʻa ra, ʻaita ʻōna e nehenehe e hāmani ʻino i teie tuhaʻa o te riro ei taʻatoʻaraʻa nōna. Te parau ra, te parau nā te Atua, ʻia haere tātou i roto i te Mataio pene 12, ē? Mai te peu ē, tē parauhia ra, tē rave ra Ietu i te tahi temeio, faʻaora paʻi ʻōna i te taʻata, ē? Faʻaora ʻōna i te taʻata. E terā faʻaoraraʻa ra, nō te mea, nā te Vārua Maitaʻi ia e arataʻi ra iā Ietu. Haere mai ra rātou ia, te vetahi e faʻahapa iāna, nā ʻō ra, e, terā faʻaoraraʻa e tā Ietu, e ʻere nā te mana o te Atua, nā te mana o te tiaporo, parau atu ra Ietu ē. Te pātireia e ʻamaha, e ʻaro iāna iho, e haere, e parari ia pātireia, te auraʻa atoʻa i ʻō nei, mai te peu ē te tāne, tē ʻaro ra ʻōna iāna iho, e parari ʻōna, e pohe ʻōna iho, ʻoia tē ʻaro ra paʻi ʻōna iāna iho, nā roto i te hāmani ʻino raʻa i tāna vahine, te auraʻa ra, tē hāmani ʻino ra ʻōna iāna iho, te auraʻa ra ʻua maʻamaʻahia ʻōna, te auraʻa ra terā mana i muri mai ra, e ʻere ia i te mana faʻaora, e mana te parahi taʻata ia, Tātani ia. Māuruuru ʻorometua, taeaʻe Anselme, tē vai ra tō ʻoe manaʻo atoʻa? Te tahi manaʻo atoʻa, ʻāpiti mai tō te ʻorometua, i niʻa iho hoʻi i te ʻīrava, te parau, ʻīrava 28. Nā ʻō ra, e aroha atoʻa te mau tāne i tā rātou iho mau vahine, e tiʻa ai, mai tā rātou i aroha i tō rātou iho tino. Te parau nō te tāne e aroha, tē here ra ānei ʻōna i tōna tino, parau pāpū te reira, hinaʻaro ʻōna. Teie nei, tē here ra ʻōna i roto i te hia faito, roto i te hia arataʻiraʻa, i roto i te hia faʻanahoraʻa. Roto ānei i te hinaʻaro o te tino, teie ao, ʻaore rā roto i te hinaʻaro o te Mesia, tē hōroʻa mai te tino ora nōna. Teie nei, te tahi taime, tē haʻapaʻo noa nei tātou te pae tino noa. Nō reira, te pae tino e ʻaruʻe ra, nō te parau nō te pae tino, e ʻatuʻatu pauroa te taʻata i tōna oraraʻa pae tino. Te pae mōrare, hōʻē ā faito. E hinaʻaro, e here hoʻi vau te mea e herehia, nō, tē vai ra hoʻi te here. Mea ʻāreʻa rā te parau nō te oraraʻa pae vārua, terā ʻatiraʻa o te tāne i te oraraʻa pae vārua, tē vai atoʻa ra ānei. Teie nei, mai te peu ʻaita terā ʻatiraʻa i te pae vārua e vai ra. Rāmepa noa atu ai ʻoe, nō te mea, tē parauhia ra, e rāmepa ʻoe nō te, e rāmepa ʻoutou nō teie nei ao. Te parau nō te hōʻē taʻata Teretetiano, teie nei, ʻaita ʻōna e ʻere atu ra ʻōna te rāmepa faʻahou, ʻoia, e rāmepa noa hoʻi ra, mea ʻaita rā e hinu tō roto. Teie nei, ʻaita ia te māramarama o te ʻevaneria e ʻama faʻahou i roto iāna. Nō te ʻatuʻatu ʻōna i tōna pae tino, e ʻatuʻatu ʻōna tōna pae mōrare, hinaʻaro ʻōna i herehia mai ʻōna, mea tōna rā oraraʻa pae vārua, ʻaita paʻi e hinu faʻahou, e ʻere atu ra ia roto i te aroha tā te Atua i hōroʻa mai, tei roto rā i te here, te aroha, te faʻanahoraʻa, tāna mea e arataʻi ra nō teie nei ao nei, hinaʻaro ānei nō teie nei ao, ʻaore rā hinaʻaro nō te Mesia. Tō roto anaʻe i te Mesia ra, tē vai ra ia terā hinu, e taui, mea ʻē ia te ʻatuʻaturaʻa, mea ʻē ia te faʻanahoraʻa, te reira here, tē au ia ʻitehia i roto i te metua tāne, e haʻapaʻo ia ʻōna iāna iho, ʻia ʻama tāna rāmepa, e tūrama atoʻa ia ʻōna tōna hoa. Tē hiʻo ra vau roto i te reira faʻanahoraʻa ra, ʻeiaha tātou metua tāne, haʻapaʻo noa mai te pae tino, e mai te pae mōrare, e hinaʻaro tātou tāmaʻa maitaʻi, e inu maitaʻi tā tātou māʻa pauroa, hinaʻaro tātou mea ʻahu maitaʻi, te pae tino noa nei, hinaʻaro tino noa ia te reira, haʻapaʻo atoʻa ra terā oraraʻa pae vārua, terā ʻatiraʻa i roto ia Ietu, ʻia tāmaʻa atoʻa te parau nā te Atua, ʻia inu atoʻa te pape haumārū, tā Ietu i vaiiho mai roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, e maitaʻi ia tāna ʻatuʻaturaʻa atoʻa i tōna hoa vahine. Te reira anaʻe tā te upoʻo e faʻatere i roto i te ʻutuāfare, e peʻe noa hoʻi te metua vahine i roto i teie faʻanahoraʻa. Nō te mea rā tei roto i teie nei ao, toʻopiti atoʻa hoʻi ia tē haere i roto i teie nei ao. Te tahi e manaʻo atoʻa i roto i te ʻīrava nei. Māuruuru, e hoa here mā, tē tāpae nei tātou i te hopeʻaraʻa tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Tē ʻite nei mātou ē, mea poto roa te taime, terā rā, ʻati rā. Tāpeʻa noa mai tātou te mea faufaʻa. Mai te parauhia tā tātou ʻīrava arataʻiraʻa i teie nei mahana, nei te parau te hereraʻa i tāna vahine mai iāna iho, tē nā ʻō ra te ʻīrava 28, e aroha atu te mau tāne. Nō te mea i teie mahana nō te mau tāne ia te parau. E aroha atu te mau tāne i tā rātou iho mau vahine, mai tā rātou i aroha ai i tō rātou iho tino ra. ʻO tei aroha i tāna iho vahine, ʻua aroha ia iāna iho. ʻAore roa hoʻi e taʻata e riri i tōna iho tino, ʻāreʻa e faʻaʻamu, e te faʻaherehere maite, mai tā te Fatu i te ʻĒtārētia nei. E rā ia te hiʻoraʻa e hōroʻa faʻahouhia mai ra, mai tā te Fatu i te ʻĒtārētia nei. E mero hoʻi tātou nō tōna tino, nō tōna ʻiʻo, e nō tōna ivi. Nō reira, mau hoa here, mau tāne, mai te peu ʻua here tātou i tō, ʻua here ʻoutou i tō ʻoutou nei tino, e tē faʻaʻamu nei ʻoutou. ʻO vai tē mau ra i te hōʻē tino, mai te ʻĒtārētia, ʻo tē faʻarirohia te tino o te Mesia. Nō reira te ʻutuāfare, ʻua faʻariro-atoʻa-hia ia e tino. E taua tino ra te upoʻo, ʻo te tāne ia te upoʻo. Mai te peu ʻo te tāne te upoʻo, e faʻaʻamu ia ʻōna i tōna ʻutuāfare i te māʻa maitaʻi. I te māʻa maitaʻi, mai tā te Mesia i faʻaʻamu i tāna ʻĒtārētia i te māʻa maitaʻi atoʻa. E faʻaherehere maite atoʻa ia ʻōna i tōna ʻutuāfare, mai tā te Fatu i faʻaherehere maite atoʻa i tāna ʻĒtārētia. Nō reira, hoa here mā, tē tiʻaturi atu nei mātou ē, nā tō te poto te taime, ʻua māramarama mai ʻoutou i te faʻanahoraʻa, e ʻia tauturu mai ā te Fatu iā ʻoutou i te māramarama hau atu ā, e nō te māramarama hau atu ā i tāna ra faʻanahoraʻa, i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, e au ia ʻia tuatāpapa te reira. Tē tiʻaturi faʻahou nei mātou nō ananahi, fārerei faʻahou ā ia tātou i teie nei faʻanahoraʻa, e nā te Atua hoʻi e tauturu mai ʻoutou i te roaraʻa o teie nei mahana. ʻUa tae tātou i te hopeʻaraʻa, e faʻaoti atu vau i tō tātou pure. Māuruuru, e māuruuru roa. E pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua i te raʻi teitei, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau ʻo ʻoe tei arataʻi i teie nei tuatāpaparaʻa, nā roto i te mana o tō ʻoe ra Vārua, te maitaʻi e te hau. Nō reira te Fatu, tē tāparu atu nei mātou i te mana o tō ʻoe ra Vārua ʻia nehenehe ʻoia ʻia arataʻi, ʻia faʻaitoito, ʻia turu i te mau taʻata atoʻa ʻo tei faʻaroʻo mai, ʻo tei ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa nā ʻoe. Nō reira te Fatu, haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou, tauturu ʻoe ia rātou i te māramaramaraʻa i tō ʻoe ra hinaʻaro e te Fatu. Haʻamaitaʻi atoʻa mai mātou pāʻatoʻa, e tauturu mai mātou pāʻatoʻa, nā roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene.